Ntate Bishop. Bishop. Nena yudine. Ngitsipilo nyaka. Yeli nje lenhlizweni yakhe kakhulu. Erisangena la kuthiwa kungena. Saphuma la kuthiwa kuphunywa khona. Lawo ngitsipilo nyaka. Yeli nhlizweni yakhe kakhulu. Ha ke tlo etsa thero e telele. Ngeka ezinto umayelwende. Ke batla ho ya ka lentswe fela ke. Ufuna ukuya ngezwe nje besabuye. Jarisa Jehova phahlo tsa hao. Hathisa nje Jehova nje nempahla zakho. Mme o tla o tshehetsa. Uthi uzokusingatha. A ke kebe a dumela Ngeke wavuma. hore ya lokileng Uthi olungileyo a sising. bese seyamoshwa. Ke batla fela hore tshebeletsong yena Funda ukuthi kule nsebenzo lena. bomme le bontate Mama nabo tata. ha tsohle Uma zonke le bohle di fela uma zonke nje naseziphela. ho sala yena. Sekusala yena. Ke batla ho tjho jwalo fela bomme le Ufuna bontate ukusho kanjalo bomama nabo ha tata. tsohle Uma zonke le bohle nabo bonke tsohle di fela seziphela ho sala yena. usala yena. Yena ke pesalema Lana mahubo ke sefela iculo sa Dafita hubo njena ka Davide. ke sefela Ihubo se tswang ke Dafita senza Davide. ha qeta Uma qeda o experience njena ku experience. dintho tse mo etsahelletseng Izinto ezimenzakele bophelong ba hae. empilweni yakhe. Dafita Davida o etsa sefela senza njena hubo. bomme le bontate Mama nabo tata. ha qeta Uma qeda ho ithuta motho ukuyifundisa hore na motho ke ntho e jwang. ukuthi umuntu into O etsa enjani. sefela Senza ihubo. Dafita Davide ha qeta ho ithuta bophelo akaqeda usifundisa ka mora dintho emva tse kwezinto wa kopaneng le tsona. izinto ahlangane nazo. Dafita o etsa pesalema ena Wenza amahubo ka mora batho lawo. ba Abantu kopaneng le bona. abahlangane O nabo. kopane le batho Ahlangane ba nabantu mo ratileng abamthandileyo. le ba sa mo ratang. O Abangamthandanga. kopane le batho Ahlangane nabantu ba entseng eka ba mo rata benza ngathi empa ba bamthanda sa mo kodwa rate. bangamthandi. O kopane le batho Ahlangane nje ba nabantu neng ba mo tshehisa abantu ka menwa bebamhlekisa ka pele ngaphakathi nje empa ba sa mo rate. kodwa bangamthandi. Dafita ha o bala Davide ngofunda pesalema ena bomme le bontate amahubo o labo. qala pele Qala a re phansi. bolella motho Athi khuluma hore motho umuntu. ke ntho e jwang. Uthi umuntu into Ha o bala enjani. pesalema ena Ufunda la mahubo ya lawo. Dafita Ya o Davide. qala pele Qala thena a re lapha. bolella Athi hore khuluma o ikutlwa jwang uthi uzizwa ka kanjani. motho Ngomuntu ya phelang lefatsheng. phila kulo mhlaba Ati lona. swela ha o bala pesalema ena ho na le bo Dafita reng e ka re nka tloha lefatsheng ka lohaudi Ngayo e ka re nka tswa ka hara batho hobane Dafita o tseba se motho a leng sona. Dafita o etsa pesalema hobane o tseba sebopeho sa motho. Jwale ha o bala pesalema ena ho na le mo Dafita a buang ka motswalle a re hola ke sena se nyedisang ka ne ke mamella o bua ka motho ya neng a mo atameditse haufinyana le yena. Ke ne ke batla hore fela ka ditaba tsena bekafuna ukuthi ngale ndaba lezi ha tsohle di fela o sala yena. uma nje zonke seziphela kusala yena. Dafita Davide o leka hore bolella hore zama kusitshela ukuthi ho na le batho khona abantu ba o ka ba atametsang pele hao. abasondeza O phambili nahana hore ke metswalle ya hao. ukuthi abangani Athe babo. batho bao Kanti labantu laba athe batho bao kanti labantu laba ha se bona. asiyibo. That is why how bala verse 12 Ngakho mofunda a uverse re 12 bona ngwana ke sena se nyedisang. uthi uma Ngabe ke mamella. ngabe O le nyalalela Dafita empa ke wena kodwa ngabe uwe empa ke wena motswalle ngabe uwe na motho o ne re phedisana umuntu ha besiphilisana mmoho. philisana Mara temana eo ke batlang kodwa nayi e dule ho yona tshebeletsong ena. ukuthi hlale Ha Dafita a qeta ho bua ka motho Davide le diketso tsa hae, nezenzo o Dafita o leka uzama ho o nje tlosa motho. ususa nje Dafita o leka hore uzama haeba o no dutse
tshepile motho o tseba hore o ipola ka wena empa ka feta o se ya re ha o bala verse 22 Jarisa Jehova phahlo ya hao hona le moo Dafita a o isante Jarisa Jehova phahlo ya hao kwa tseba Dafita o imetswe ha hona motho ya senang phahlo ya senang dintho tse mo imetseng Dafita o tlosa ho motho o Dafita o ka etsahala gala o bolella batho mathata ha amen ha ke tseba ha ba o kile wa iphumana o bolella matho mathata hao o bona bila gale a ntsa o mametse ntho e o bontsha hore motho e o imetswe ke tsa hae jwale le wena o mo tshela ka tsa hae o bona motho a gale a ntsa o mametse o bona ho yena o ntsa o nkutlwa a le entse ke mametse ha o mamela because o imetswe ke tsa hae jwale le wena o mo fatsa hae wa tseba ntho motho a tlo etsa ke o tlo ya ho motho e mong a lo mo jwetsa tsona because ha se tsa hae amen Jarisa Jehova phahlo ya hao a ko tlohelle o jarisa batho a ko jarisa Jehova phahlo ya hao Jobo ha phahlo tsa hae di mo imela ha ntho tsa hae di mo imela e le Baebele Jobo a ikgathela o ya thotobolong a ska ba ya ho makhelwane a ska ba ya ho mang a ikgathela o ya thotobolong a fihla dula thotobolong a ntse a le mpaki a tseba hobane molopolli wa ka wa phela a dula thotobolong a ikgwabitla ka lenyeta a ntse a re hore na ha o thabela tse o di ratang kaofela a dula thotobolong le phahlo tsa hae a di jarisa Jehova le wena jarisa Jehova phahlo ya hao ho na le mohla re bonang Anna a nyolohela tempeleng a jere phahlo tsa hae a jere dintho tsa hae tse mo imelang a jere dithohako tsa bopenina a nyolohela tempeleng a ya ho Modimo le wena ko jarisa Jehova phahlo ya hao re bolella batho ntho tsa rona re be re ba jwetse le se re tla tsamayang ho ba jwetsa sona mo phunyohelo o jwetse motho moruti phara ke re ka mehla nka nna ka o kadima baki yaka hore o e apare re sa ntsane re thabelane mohla re qabanang o ntjwetsitse makunutu wa hao mohla re qabanang ke tlo kopa o tlise baki yaka hobane ha re sa utlwana haeba o ka e lahlela gate mo ke dulang ke tlo kopa o e tlisa hobane ke ya empa le kunupi leo le jwetsitseng motho le ha le qabana o kekele wa le kgutlisa Hallelujah. Give me this call. Ba phone ha. Nkana ka o ka di bathaola ka o iphumule Nika je thawula ukuthi isule. mara mohlari tsabana ke tlo ikopa ke ya Ntamhlazane yaqabana uzoyicele yakhe. mara makunutu a ku jwetsitseng mona Imfihlo lesakutshele sona. bophelo ba ka ba ku jwetsitseng mona Impilo ka yakhe jakutshele yona. mohlari qabana Ntamhlazane liqabana. o kekeke ka ikhutlisa Ngeke thina wakhona ukuzibuyisa. ditutsi ho wena Zihlezi njena kuwe. la re kopana tsileng Noma sihlangana la ha o ka ba sheba kwana ka sheba Noma kwana ngabheka lelo mara taba tsa ka wa di tseba Indaba zami nje uyazazi.
Hallelujah. Jarisa Jehova Phathisa nje Jehova. phahlo ya hao Phahlo wakho. a ko tlohelle ho jarisa batho Akhoyele uphathisa batho ba na le mathata a bona abantu banenkinga a zabo. enough a ba lekane Abalingene. tlohela ho jwetsa tjhomi ya taba tsa hao Ngeke utshele ichomi yakhe. mohlale qabanang o tla itshola Sasane qabana e nizoyisho. tla re le ha o mona mme le mang mang ba bua Uzothamela abantu mo sonana ba bua ka wena Hallelujah. Ukuthi hobane o jwetsitse taba tsa hao so ka hara toronko phakathi ha o bona a tsheya o sonagana o tsheya wena hobane o la mo jwetsa taba tsa lelapa la hao so ka hara toronko empa Dafita o re Jarisa Jehova o na le a kekeng a bua ka taba tsa hao o na le a kekeng a utlwa tsa batho ditaba tsa hao o na le letsatsi leo bahlanka ba bararo ba o le metswalle ya jobo mohla ba mo fihlelang a dutse thotobolong e mong mo re ho jobo bolelela modimo taba tsa hao uNkulunkulu indaba zakho.